Шупашкарӑн ҫавра ҫулӗ умӗн яланхиллех халӑх хисепне тивӗҫлӗ ҫынсене чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракан ятлӑ-сумлӑ ӗҫченсем, хула пурнӑҫне лайӑхлатма тӑрӑшакансем, пултарулӑхра палӑрнисем, паттӑрлӑх кӑтартнӑ ҫынсем те пур. Кӑҫалхипе 11-мӗш хут иртет ҫакнашкал чыслав. Халиччен Шупашкарта пурӑнакан пин ытла ҫын халӑх хисепне тивӗҫнӗ пулнӑ. Чӑннипе, тӑван хулашӑн тӑрӑшакан маттурсем, паллах, чылай нумайрах. Шӗкӗр хула администрацийӗн аслӑ пӳлӗмӗнче вара паян пур енӗпе те чи-чи теме пулакан ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Ертӳҫӗсем, производствӑра пысӑк ҫитӗнӳ тунисем, тухтӑрсем, вӗрентӳҫӗсем, аслисем те, ҫамрӑксем те. Шупашкарти колледжра вӗренекен Дмитрий Давыдов ҫуллахи кунсене Атӑл хӗрринче ирттернӗ. Анчах та ыттисем пек канма ҫӳремен хӑйӑрлӑха, ҫӑлавҫӑра ӗҫленӗ. Практикӑра колледжра пире преподаватель каларӗ, ӗҫлеме пулать матрос-спасательпе. Эпир шутларӑмӑр та, пире питӗ лайӑх пулать. Эпир ӗҫ вӑхӑтӗнче пляж тӑрӑх ҫӳретпӗр, ҫынсем ҫине пӑхатпӑр, мӗнле ишеҫ, мӗнле выртаҫ. Ҫу кунӗсенче Дмитрий ҫичӗ ачана ҫӑлнӑ. Паллах, халӑх хисепне тивӗҫлӗ. Ӑна кӑна мар, иккӗмӗш пурнӑҫ парнеленӗ ачасем, вӗсен ҫывӑх ҫыннисем ӗмӗр тӑршшӗпех ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑвӗҫ ӑна. Халӑх хисепне тата Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалланӑ медале тивӗҫнисен йышӗнче хула кун-ҫулӗ ҫинчен ыттисене тӗплӗн каласа кӑтартакан ҫынсем те пур. Ҫав шутра пирӗн ӗҫтешсем те, наци телерадиокомпанийӗнче, ЮТВ каналра тата хаҫатра тӑрӑшакансем.